Ministru Petróleu, Rekursus no Minerais informa, iha meadu tinan ne'e empreza sira sei halo kontinua perfurasaun dahaat ba mina matan iha Covalima. Daudaun ne'e empreza Timor Gap no Timor Resource halo hela prosesu perfurasaun mina matan tolu iha Covalima, hanesan Fetok Maus, Liurai no Lafaek. Empreza sira halo perfurasaun ba dala tolu no rezultadu provizóriu hatudu katak komersialmente viavel atu halo esplorasaun. Ministru Petróleu, Rekursu no Minerais Francisco Monteiro informa, daudaun ne'e empreza sira halo preparasaun atu kontinua perfurasaun iha fulan klaran tinan ne'e, hodi halo konfirmasaun ba rezultadu perfurasaun antes ne'e. Agora preparasaun la'o ona manas loos, atu halo perfurasaun númeru 4 nian, katak halo tiha ona dala tolu, agora atu ba ida keempat nian, i ne'e preparasaun la'o hela, maiu, juñu sira-ne'e sei perfurasaun ba ida-ne'e. Antes ne'e, jerente Timor Resource, Filomeno Andrade mós hateten, Timor Resource daudaun ne'e halo hela preparasaun hodi halo tan perfurasaun konfirmasaun no haklean tan rezultadu estudu ne'ebé hatudu katak komersialmente viavel. Ekipa kobertura, GMN.